siis seda Maksimi seminari vaatasin, et seda oli seal kumbu. Suu lahti, siis vettik oli siks, kes on. Võitja. Kutsume lavale amatöörklassi matši võitja, kelleks oli minu mäletamist mööda Mark Tšerviniev. Ja nüüd saame edasi minna selle käesoleva matšiga. Punasesse nurka astub Tiim Moisari esindaja Tarmo Kors!
Thank you.
la idea, però. Ja jääb üle ainult otsusega. Kolm!